Croeso mawr I chi nôl ato ni gylch y gwartheg ar gyfer yr ail ddosbarth i'r Bustach Du Cymreig. Ac Arfon Williams o Gwmtir Mynach yn gwmni o hyd ac Arfon I ni gyda'r boes mawr fan hyn. Y pwysau mawr, mae yna glamp o fistich o'n blaenau ni'n does? Oes, mae yna pwysau arbennig o dda fan hyn o. Wel, mae rhan fwy nhw'n 700 kilo. Mae diwedd y 600. Fyny 7-6-8 i'r yma. Rhyfeddol. A maen nhw'n dod o Sir Gar, I ni'n gweld 2 fistich gan Ben Reynolds o Sir Gar. Mae yna 2 fistich o Ynys Môn efo Dyfnall Tews. A un o Geredigion, Elgan Evans. Wel, dyna fo, mae'n Cymru Ben Baladur yn y gystedd yma. Yndw I wir, ac Elgan wedi cael llwyddiant bore yma gyda heffer. Do. Ac fydd e'n gobeithio am garden goch arall. Wel, fi'n mynd yn dipyn o gamp ys e. Dydy gwir. Jason, wir mynd i'n gweld fan hyn yn beirniadu yn ei siaced smart ar deil as a'i spectol ymlaen ac yn pwyso mesur ac yn cael ei ddwylo ar y bistich yma ac yn chwilio am y cig yn y llefydd cywir yn dyferfon. Ie, dyna'n union mae'n wneud. Mae'r gwartheg mae wedi'i paratoi mor dda. Hynny di, trwy drimio ag ati, wedyn mae fo sydd yn cael rhoed y llaw. Fo sy'n gwybod yn union faint o gigs sydd yna. Dim ond dyfalu dyn ni'n gallu gwneud. Yn union. Achos mae yn bosib, wel dim twyllo, ond os ych chi'n dda'n trimo ac yn gwybod eich gwaith, mae'n bosib cuddio ambell I ffeileddau fan hyn a fan draw. Wel, rhyw ychydig. Rhyw ychydig. I ryw bwynt. I ryw bwynt. Mae rhaid i'r cig fod yn iawn. Wrth gwrs. Yn amlygu'r rhinweddau gorau trwy drimio. Ond mae'n y ddau fan hyn, heb dwtsiad yn nhw gwbl. Yr ddau y canol. Dyn nhw wedi trimio dim wedi tocio dim ar eu pennau nhw. Mae nhw'n hollol naturiol. A pam lai, de? Wel, pam ddim. Mae'n rhaid nes I weld yn dweud. Ni gweld y gynffon. Ynddi ni, ti'n bod y gynffon wedi cael ei thrimio. Na, mae'n lawr i'r gwylod. Ni gweld y blewyn hir, cyrliog o hyd. A mae yna rhywbeth reit braf am hynna, does? Dangos cledwch yn de. Yn union. Yr blewyn, de. Ie, braf ar y teg. Mae nhw'n... Wel, dim yn ei dillad gwaith, ond yn ei dillad naturiol. Wedi cael ei golchi wrth reswm, ond ddim di siafio'r pen. Na, dim byd. Mae'n iawn, pam ddim, de. Pam ddim, yn union, pam ddim. Ond Eidon da fan hyn efo Elgan i'n gweld jyst yn cael y goes dan y lle cywir. Mae Elgan yn un da yn baratoi yn ei filiad, de. Mae'n gig arbennig ar hwnna, dydy gwir. 768 kilo. Ie, de. A dydw mor mwyaf, dymor tala. Na, dwi'n mynd edrych, mae'n cario'r cig yn dda, dwi'n cario'r pwysau yna'n gywir ac yn dda iawn ar y teg. Gefn arbennig yn does. Yn dos edrych, a hyd e. I'r ysgwydd yna, de. Lled yr holl ffordd ymlaen yn does. Oes dad. Be sy'n mor arbennig am y bryd yma, Arfon? Be sy'n gwneud y gwartheg Dion yma mor arbennig I chi? Wel, y cledwch I ddechrau ffwrdd, fod e. Yr gallu fagu llo ar ychydig o fwyd neu glaswell o sydd am yr ansawdd gorau, de. Wel, mae dyna sy'n holl bwysig lle, yr lleithog, y fuwch lleithog sy'n mynd I magu llo. Dyna di'r rhinwedd bwysig honni wrth gwrs, de. Ac yn weddol dawel hefyd o ran I trin a'i handlo. Hawdd i'w handlo wrth gwrs. Ac yn para. Wrth gwrs. Para blynyddoedd, mae'n ddiw. Ac medyn magu llo croes yn de. Cystal ac unrhyw. Ydy. Mae'n wartheg croes ar le, allan o fuwch ddyn, dod i'r farchnad yn dog lle, de. Maen nhw'n werth I gweld. Maen nhw'n werth I gweld. I ni'n gweld lot o bobl yn croesi nhw gyda limos ag ati hefyd ac yn cael lloi arbennig allan nhw. A mae hwnnw'n groesiad arbennig ar gyfer heffer bychod magu yr croesiad croes... A wedi'n rhoi glas nôl ar honno, ti'n cael buwch siw potensial, siw potensial o bosib ydy. Hollol. A llaeth wedyn o'r buwch ar sgwrn o'r cryfder na'n dyfer pwer. Na, maen nhw'n fryd arbennig iawn ac yn codi calon rhywun fel chi Arfon sydd yn cadw biches pedigree bir adre. I weld yn niferoedd mor grif yn y ffair efo'r effro da'r bistich eleni. Mae'n rhoi hwp i'r bryd ac i'r diwydiant yn yma. Ydy, heb os. A beth sy'n bwysig cech na byd, mae bobl ifanc a diddordeb yn yma, de. Ydyn, yn union. Hynny di, mae'n bownd o bara. Os y bobl ifanc a diddordeb yn y gwartheg yma. Mae'n obeth. Yn union. Wel, mwy o gystadlu ddod ac ewn ni weld nawr ble eith y garden goch yn y man. Dowch nôl ato ni.